lumashanmi khangai kahai pa chi, chili lumashanmi haoko. Aja iwui tui hi nathum kasā ko. Akhamava nawui mirinli rāshokhaora ko. I nawui mirinli rāshokhaora ko. Ukhrulli ishāvāna kayākha chang, ya, ina, ishāvā tuila khanemei. Ya, chowkidar kachang zai phāna ya. Varena chowkidar maningmana. Chowkidar maningmana. Ukhrul Electricity Department hi ishina cover sāi, Jessamine da cover sāi ya. Tanmi Jessamine da cover sāi. Manager ina. Varena ili hāngva chi, chi pammi khangkāmi. Ina samphangrana, ina masamphangrana de. Kha Varena lumashanmi de. Ithumna ili kapheomilu, i, aya, date Friday wui Ukhrul hokaya. Ina Ukhrul laga, as, i khalanao sākha da rā kum chukhaina. Study kum shun Ukhrul. Ang ya, thāda try sāra, ang, last ang ya, ina i khalanao sākha, ina khalan khalanao ina ishi yaokhomli phaningmei. Burden ni katonga awui ta hi phaningmei ya. Seihā sāra, laga i kashak kateo tongmang sāla, point khani mang sāla kahāngra da i ang ya, kakhuida pihaowa, chieina ang thor i, khuida, kakhuida rākahai nathumna ili mind sāmilu, ina katongli distract sāmilu ya, chuang pheomilu. Ina kazatzali khararchan ya kahāng ching chi, ili khararchan hi leishilāka ya, khararchan hi leishilāka, mi hi maleithuakha khararchan hi leishihaoda. Atam akhali, avāna nao akha, mayarnao khani pharāya. Mayarnao khararpali mataisanghoya, kakhane avāla Isaac. Avāva chi seihā sālaga avāva ko, malengthuihoya. Awui seihā sāching jiakha khikhala jiakha, "O Varivara, ili nawui kahor chi chitheimilu," jihaowa. Vision ya, vision jiakha khikhala matheithura. "Nawui kahor chi i milak shimān chitheimilu, chitheimilu." Seihā rāsāda akatopana shāmikahai. Chieina akatopa china thangkha, ara ashi shimtungli kālaga lan chi kāphuhaiwo. Laga torch kahok eina kāphai. "He, malengthao, malengthao," da vaophai ya. Avāva seihā sāshāmida. Avāva jiakha chili, "O Vare, i hili leida lei, narāwui hāngmilu," jida. Torch kāplaga, "Nawui ngarāli kahakpa chi, nanao Isaac li mihaolu," chiva kata. Hachi khararchan ni ko, chi khararchan khat ko. O Varivara da pamsāli thorai mi Isaac da hi ko. Da khararchan chi maphāpiye. Da khararchan chi phāpiye, da Isaac pa chi ishāvā. Athum rāshungda iliva torchlight kāpā shanaoda phongmi phachinda ramniva. Chieina, hiwui dispute maleimi khavai da. Kachangkhat ila ishāvā ringda leilaga torch eina kāpkhuira da kasāngwo, ngarān chi. Da ishāvā class line mawo sāteo. Chieina torch makāplingarok khavai da ishāvāna ngarān chi khuilaga ishāvāli vāmi. Ya. Varivarali kachungkha ningshiya, ningshi kachangkhatta. Ina hithā permission pangkharam maningda. Iwui mirin chi yanglu jiakha, mikumo akhawui mishanlila mazangpai mirin chi ringsangna. Hikathā mathālāk kahai atam, hiyākha aman kasak atamli Varivarana ili khami hiva, iwui vangva mirin kharing kakhalat shokhaira dukha. Vareli ningshi kachangkhat ko. Masotla ana khuira ko, khayāla ana khuira ko, ina khuisāra. Kakhaneli yaokahoma, kala associate pastor, deacon, program committee. Sothing hina zangda leira. Anili hikathā atam kateonao miakha, ana Varivarawui tui pākhuira, mirin mathāmira da ringra da, chiwui vangla leipai, iwui eina shukhuipai lungli sāmara. Khami chiwui vang kachungkha ningshi. Kala iwui khayākashi phongshokda lei, deacon bing, church wui kathānabing. Kala hili rāzangda khaleiya ava avā ngarā, iwui ngasotnaobing, ikato, izarva, inao, oran kateoteonaobing ya, nathumli iwui khayākashi phongshok lei ko, ningkashi phongshok lei ko. Nathumna Hiyākha aman kasak atam hili Varivarāwui tui nganāra da rāmi kahai chivang, ningshi iwui tui manganāmilu, Varivarāwui tui zangsākha Varivarāwui tui chi nganāmi. Arui, ili mikahai topic hina Christian Parenting on Character Development. Topic hi yākamathāna luida ina mangthuingai kaji topic hi shivang pai. Avāva mathālāk eina ringkahai avāva akhana, yo, avāva character hithā phunglu ko, hithāda raisanglu ko da matuisi chiva kayākha mathāra. Avāna masākathuka i. Ya. Mirinna maringphok ji i. I hili khami kathā ningli ya, da thāda thāda matuira ya, da. Topic hi iwui vangva challenging sālāk kahai, sālāk kahai, mathālāk kahai topic. Nathum katongana ili mathāda matuikhavai, nathum katongana wuklung seihā sāngchonlu. Ina khanang seihā sāki ya. Avā Varivarā, iwui khangazan saikora, iwui morei saikora, nana thei, nawui mangāli ngathumpai khikha maleimana. Kha pung atam tharan Varivarā nana ili kashichinmilu. Nawui tui hi nganākhuida, mi kachungkhawui vang sokhami atam samphang ngasakmilu da, Jishu ming singda Avāli kapona. Amen. Katamnaobingwui vang eina, kakhum eina seihā sāda rāzanghaiya ava avā, aman kasak ava avā lāka. Ya, i mirinna kakahao ya, nawui thāda ila, naongarāwui vang kakhum eina seihā sāda zangkhangai da ila phaninglāka. Ila phaninglāka. Kahaonai, hili langmeida mathāmeithui khi sāluira, okathuili khipā zākhangaida, khipā chotngaida, kasik hili khipā khāngaida. Kha, ina seihā sākasang hi, iwui naoli tāzā phalungra, kala, ina seihā sākasang hi, iwui nao mirin vangna da ava avā rāzanghai nathum saikorali iwui ringphā salam da phungmiko. Ningshinai. Nawui naola, nawui naola, sokhami samphanglākna. Nawui naola sokhami samphanglākna. Ajawui okthot hili, ava avā naongarā kachungkhana nao, ava avāna nao theida. Naongarā kachungkha kahāng nganālaga, ya, iwui nao athei zāphalunghaora da ngaraida khalei ava avābingwui vang aja hi kayākha ringphā zimiksho ra. Chimang maningmana. Ava avā kaikhava, naona kahāng manganāmada, ari reisailaga shongfa khoreili pizathaida, chara tāda, Varivarā, iwui naoli kha lumashanmilu da khangkaomi ava avā zangsālākra da khui. Iwui thāda kachihān maleilui kasā. Inao hiva kali vātangni khala, inao hiva thāda shongfali thāda thisāra da kaphaning ava avāla zangsālapai da khui. Mazangsākhala ringphānāra. Chiyākha kasā, chiyākha vāshungda phaningsangkhavai makhalei atam tharanva, ithum seihā sāngaida ya, Varivarāna seihā sāli sokhami ngasāra. Aja zimiksho, ithum saikora vang sokhami zimiksho sāsei. Topic hi, naongarāna zangda ithum hunnakha, hunnakha matuingangpai sāsei. Atamla kasāng thuiya, kasāng khala makhuipai sāsei. Luke chapter 15, verse 11 to 32 ya. Ya, pa tui hi nganuilakha eina, i lairik tamlakha eina, pari, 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 pari singda, arui rāshungda pāla mapen. Akhamala pāphare, khanao thangla pāphare, kasāra nangda pāphare. Ya. Chili, ina atam tarākha maleithuikida, The Prodigal Son chiwui maramli ya, shimānkahai naomayarawui chānjam. Ithum katongana shāserkahai, shāmi akhala mazangsāmara. Shāserkahai ya. Ina khangateitei mapāluila, atam mazangpaida, verse 20 eina pāphoka. Chieina ana ngakarthuida avāvali unga. Naoshina ngaruizat, ngaruizatlaga, awui lan sāmakānzarhailaga, mirin upai makhalei, hokzat chi zangzā yanghailaga, hokzat chi test sākayang eina avāvali phaningda hāngphungko, kala ana chiwui thili hikathā ko. Chieina ana ngakarthuida avāvali unga. Kha, mathālāk eina sai. Ana katāvali zatda khalei chi thei, chi avāvana kathei tharan, awui wuklung lukhamashanna pemting haoda, ngasamvālaga angavang khuiya, angavang khuida ali mahiya. Ajawui, Aja mirin, ithum okathuili. Hi kathā pheokhami hi darkar sālāk kahai, darkar sālāk kahai atam sāthuira kho. Darkar sālāk kahai atam sāthuira kho. Azingli kateonao pātālāksei. Ina 22 li makānhaoke. Kha 21 yan. Chieina anaomayarana ali, Avā, ina khayon ot sāhaira. Sorry, Avā, ina Varewui mangālila, nawui mangālila khayon ot sāhaira. I nawui nao akhana da mahuphayaoluimana da hānga. Kha avāvana awui raobingli kasoi thakta mathāmeikap kaji kachon khuirāda ali rāngavaimilu. Apāngli khutok rāsangmilu, kala pheihop ngahopmilu. Kala asā kakā seinao akha ashimen khuilaga taithatlu. Ithum phāshap phāzāda ringphārumsa. Yu, mirin chila sākhangai yang. Mirin chila sākhangai yang. Malung khavātwui vang, malung khavāt vang, ava avāna naongarāli thingshok hai kachungkha leira. Aja hili kapam ava avābing ya. Malung khavāt vang eina, inaona kahāng manganāmada malung khavāt vang eina, ina thingshok haira chi mi mazangsākha, na mathālāk kahai ava avā kho, ina nali khayāshilei kho. Mashunglāk eina zatda zatpammilu. Kha avāva naongarāli kahāng makhanganā vang, nao china yonkahai vang, malung khavāt eina thingshokda leikha, na, chi mayoki chi leite. Kahāng makhanganā tharan, thingkashokli khiwui vang khala jiakha, thingkashok chi iwui malung khavātli, iwui malung khavāt hi ngavātda khavai kashok chungkha zanghai. Mirin chili ungmuikha, nawui naoli kahāng manganālākma kho, nali against sāhaora kho. Nali against sāhaora kho. Kha kathāra, ya, inao, nana hi yonkahai vang eina, maram hi, avā ina nali malung mavātma kho, kha hi yonkahai vang eina nali thing khani mangda shoka. Hāngkhuilaga shoklu, naona nali mai masāmana, naona avā, ava i yonhaira ning ngateihaora kho. Malung khavātwui vang eina thingkashok avāva zangsākha, aja eina thuida thing malung khavāt eina avāva thing mashokma kho. Ya. Malung khavāt. Kala, naongarāna akha khayon tharan, ithumda first kathā khala jiakha, naongarāna makhaning akha sālaga kaphung tharan, number one, ithum malung vāthaoda. Avābing mathālei zai. Malung vāthaowa. Kakhaneli khet phokhaoda, criticize phokhaoda. Inao, nava chithālaga, chithālaga, khiwui vang ithum hi mathāda, khiwui vang ina, khiwui vang ithākhaida. Yanglu, nawui, na hili ngavāra, hili ngavāra. We keep on complaining, kala we keep on criticize. Khet phokhaowa. Nana naoli kakhet tharan, naoli malung khavāt tharan, nao chi nawui kahāng manganāngailui chi kho. Kathembingna kahāngna, mashungda leipai, iva mathemla iva eina khi tamkhuira. Kathembingna kahāng. Kha kathāra, thāda yonsālala, i yonna da accept masāngaithuilu. I yonna da accept masāngaithui chi. Ya. I yonna da accept masāngaithuiwa. Kala malung vāthihaowa. Malung vāthihaowa. Malung vātmang kaphāra. Avāvali against sāphokhaila. Avāvawui ningkachāng chi mazatngaithui chi. Avāvali kaishingai, avāvali khinsāngai. Chieina naoli khikhala sā tharan, ina naoli ringmeithuida malung mavātngasakngai. Mai naona yonakha, yon chiwui vang eina thingshoksa. Thingshok phungmei jiakha thing makashok masāmada, atuina kharābingna rākharanu. Kharābing tam ngateitei, i katonga mayai. Iva thing eina rāka, i naoli. Atuina kharābingli i khayāshi, i masātheimana. Kha malung khavāt eina khipākhali mashokranu, i practice haophokdalei kho, i masātheilākmana, kha try sāphalei ya. Kala, naoli criticize masāsa, criticize masāsa. Avāva nao, inao, inao da, makhetna da wo, makhetnasa, avāva ngarābing ya. Khetnakha, nawui nao chi ngazansanghao kho, makhetnasa. Kakathumli, naoli, inao, ava lairik hithā sālaga, nava hi mathālaga, ava rank one unglaga, nava rank three unglaga, ishi madam Wormamli ningshinai, ana tarākha ngachonli, ali thāda compliment sāmi. Vare, inao, nava makānnaona, nava hithāi yanglu, ava ringwon unglaga, nava ringting vātaila kathāo. Varivarana, Varivarana. Nawui nao chi, nawui nao china phāmeithuira da nali khami kho. Awui nao chi nana yangkha kahaolaga, na china phāmeithuira jiakha Varivarana ali mamisanglu, nali mihaira sālu. Varivarana phāmeithui ji. Nana nganaoakha hi chāra. Nana nganaoakha hi chāra da Varivarana okathuili awui zagui khuilaga awui da semlaga chihokharāna. Khipākha compare masāmilu. Nawui naoli zangda khalei chiva, aliva scientist wui kuingatok zangda leida. Naomayara aliva IAS wui kuingatok zangda leida. IAS eina scientist compare masāmilu. Avāva. Inao nava a mathālaga, a mathālaga, hithāda yonlaga, hithāda yonlaga. Makhenase, criticize masāsa. Kathāse, naona khayon tharan yang. Mikumo kho, nao kateonao eina khayon tharan, ali guilty sense lei kho, ali guilty feeling lei kho. Kha naona hithāda yonda zathai tharan, naona hithāda yonda zatda khalei tharan, ali thāda mayapshanlu kho, thāda kala mayortāmilu kho. Iwui kaphaning yang. Kha nao chiwui khayon chi, chili zangsunkhuilu, chili zangsunkhuilaga, inao, nana hi yonhaiya mamathāthuira jiakha, hithāda sākha maphāmeira, hithāda vākha maphāmeira, jiakha hithāra, kala inaona kathāda yonhaoda, ali khamatui atam milu, atam ishi madam na hānghaira. Ithumna avāva, ina kathei lingwui kahai kamathei kha ithum kachungkha hili. Ithum sāda khalei, hi sālu, hi sālu, hi sālu, laga khamangna kathingshao. Lairik pālu, mapā, hili maphung kathingshao. Tuition khuimilaga ringwon ungramla. Nao chili inao, cho, nawui problem khi. Na khiwuivang eina mark mathāda score masāra to, avana vālak shahāngngaila. Aya, laga, ya, mashoili jiakha nao chi hāngshoklak kho. Hipa hiva theory maningla, hipa hiva i personal eina experience chang sāi. Iwui naoli maningla. Miwui naoli. Personal experience sāi. Inao, nawui problem khikhala sāda mathālāk eina makathumlākla hānglu chieina, naoshinaobingva ningtharna jiko yo, ningtharna jiko. Athumna kahāng chi, hithāi, hithāda katonga hāngda ya. Jiakha inao, avāva ili khi sāngasakra. Avāva ili khi sāmiakha na hithāda mathāmeida sāpaira. Avāva ina khi sāmiakha na mathāmeida lairik chi kapipaira. Avāva ina khi sāmiakha na mathāmeida nawui mirin kharing kharing mangui mashungra. Nao chili ngahānlu, nao china ngahānkara sāra. Ithumli kashoi, kathāda shoi khala chi iwui kathei thākha, naoli, inao na hi yonna, hi masālu, hi masālu, hi masālu, hi masālu, hi masālu, hi masālu, hi sālu. I masāmana maphungkharar or. Nao chili chi phungchida lei. Naona yonhai tharan criticize sāi khiwuivang khala jiakha, yanglu avāva. Hili avāva, zingkum 30 kākahaibing, 35 kākahaibing, 40 kākahaibing, 50 kākahaibing, 60 kākahaibing. Nala mashungda, ila mashungda maringramda. Nala mashungda, ila mashungda maringramda. Iwui tui matuili nguiya, nawui tui matuili nguiya, laga naoli tui matuili manguilu. No. Nao chi angan naona chi accept sāsa wo. Sorry, iwui tamshe thāda vāthuiya. Nao chi angan naona chi accept sāmisa chi ringphāmeira. Nao chi yonpaiya, khiwuivang khala jiakha, ava khi matheida matheila. Ali tamshesa, inao, aja nawui hi yon kho, hithāda sākha phāra kho, hithāda sākha phāra kho. Ithum tamchisesa, ithum tamchisesa. Malung khavāt eina marālākasa kala naoli, naoli nana malung khavāt eina rāsākha, awui malung khavāt kapai eina rāsākha, Varivarana mamayāmara kho, Varivarana mamayāmara kho. Ithum Bible li kapi leiya, naoli malung khavāt eina marālu da. Awui malung khavāt kapai eina marālu da kapi lei kho. Tharchar eina kapi lei. Katonga kathei. Naoli criticize masāsa, malung mavātsa, kala compare masāsa, kha kathāsa, encourage sāsa, encourage sāsa. Yanglu, important sālaga kahāng kahai, ina nganuilakha theikhuiya. Ili mina katongana, na ngachāngnai masāpaimana kaji tharan, there was only one person, ya, iwui side li khani, ishāvā sāsa. Ishāvāna, inao, mina atam nawui shili ka, nawui stage li khamatui chi mamathāngasāla, nashāvā iwui vang mathā kho. Iwui ringphā chi ya. Nganuilakha chi khalei kho. Inao, monologue akha shikhamthuiya church li. Mina katongana mashāsāpai. Mamathā, mamathā. Ishāvāna kya. Yo, ava, ina, athang chi. Iwui vang mathāna kho. Ishāvāli thāda shim sāra chikha ni, shim sāra ya, shim sāra chikha. Naoli encourage khami, pangshap sangkhami. Hiya, avava hiyākhana against sāsālala, mi hiyākhana against sāsālala, ava china, inao, nawui vang ava i ninglai, ava iwui vang na phāmeithuiya okathuili. Ava iwui vangva, lairikna themmeithuiya. Avala zang, avāla zang, dan i ningrumlaga, we will go together. Ya, ithum zatngarumra. We will fight together. Ithum ngarumra. Nao chi khamathā shokla ko. Kala, hili zingkum 60 kākahaibing. 60da phākahai, ava avā, ina khangyan sāda pheomilu, arui nali, ya, nawui khamathā point chiwui vang eina, ya, avana hiva mathāi ya, ya, anina hiva mathāi ya, ya, madam nawui hiva ya khamathā jiakha, na mashāla ringphālei kava. I mashāla ringphālei kha. Mai, sokhamasā, flattery pa chi maning kho. Ana masā sokhamasā pa chi maning kho. Kha chānjam pali. Chānjam pali. Just example akha quote sāki hi mai masāmilu. Ishi pastor hi joke. Ya, ojā. Dharmaringli, manglāringli chulāk eina kazat ojā nali kahao mai. Mikumo sā khi maringphāmale. Ringphāre. Ava avā zingkum 60da phākahaiya. 60 kākahaiya, nana ringphā kathā kha nawui nao maringphāmara. Zingkum 10 nao chili, ya, inao, you are the best. For dad and mom, you are the heroes. Kya ringphāra. Inaolava. Okathuili avana avāvangva na kathā mi maleimana, kala na maleiphunglaga. Varivarana chiwui vang eina Varivarana okathui katongali yangyangakha, yes, naniwui vangva nanao hi mathāmeithuiya, da nanili khuiminda. Nanili mathāmei leila, naoshili mathāmei leila, maleimara. Naoshili, avāvana athang Luke chapter 15 verse 20 li kahāng chi, yanglu. Kha naoshina nguilaga khaung tharan kho, nguilaga khaung tharan. Kha ana katāvali zatda khalei chi, avāvana kathei tharan, awui wuklungli lukhamashanla pemting haoda ngasamvālaga angavam khuida ali mayiya. Bichar masāra kho. Malung mavātma kho, number one ya. Criticize masāma kho. Comparison masāma kho, condemn masāma kho. Kha khina haophok, pheokhami eina haophok haoda. Lukhamashan eina haophok haoda. Pheokhami eina haophok haoda. Leishikhami eina haophok haowa. Zikhami eina haophok haowa. Kala awui ali, nao akhawui chi, avāvana nao akhali leikashi chi restore sāmiluishita. Aja ithumwui ngalei hili, avāva, ithum hipa hi darkar sāra da khuiko, nao ngayānghaida, nao kahāng manganāla zatthuikahai leisākha, nao chi ungkha pheomilu, pheomilu. Inao nawui problem kathā si, avana avāli share sālu, avana avāli zanglaga, nawui vang ningrumkahai ithum nao chili open sāsa. Nao chili kha, awui problem khikhala kha ngahānsāsa. Ali matuisāsa. Awui tui nganāsa. Kateonao zingkum 5, zingkum 10 nao hila, awui kaphaning khikhala hāngsāsa. Inao nao avana avā, ishi kathāda ringngai chila hāngsālu. Awui tuila khanganā zangsāra. Awui wuklungli kham, kham, khamlaga, makhangkha tharan, avāvali mahāngda, ishi madam da khani, mathāda ya. Ngasotnaoli vāhāngthuikahai. Ngasotnaoli amshi mathuikahai. Chiakha avāvala thingshok. Chieina rimeithuida ithum pheomi, criticize masāsa, character development hi ya, kakhaneli condemn masāsa, comparison masāsa, kala malung mavātsa, kha kathāsa, pheomisa, tamchitheisa, ya, kala appreciate sāsa wo, kala encourage sāsa, inao, na sāshapra. I believe you, you can do it. Ya. Ithum katonga ya, hāngkahai sāsa. Kala, apam tui, Bible wui tuipam kateonao akha eina refer sāluisa. James chapter 3 verse 2, hiwui eina refer kateonao hunda sālui ithum. Ada mathang thar kupsang khavai khangan sāsa ya, atamla sāngamakhuisa, hili kachon kachon no khaira ya. Cho, James chapter 3 verse 2 hili, Varewui tuipam hi ithum katonga shapangmisa. Cho, James chapter 3 verse 2. Ithum saikora khangui kachungkha lei. Lungli vāzanghaida, kazāhaida miva, harchāhaida. Kha nanava, eish, Iva malai khuilaga khim lei lukha pheonao lo kosei. No, chānam shumane. Ithum tui mathālāk eina yanglu ko. Nao chi, nawui tui khamatui horzakta shokra ko. Iwui nao chi, iwui tui khamatui horzakta shokra ko. Iwui tui, nawui tui khamatui mathākha, nawui naoli mathāsāra ko. Nawui tui, nana mili mashāda, mili against masāda kha nawui naoli, inao phāsālu. Kali, naoli kali tamkhuilu chikhala. Tamkhui khavai pam leisāla. Naoli makānkhanā nao da mahāngpailākma ko. Inaona makānkhanā nao, makānkhanā nao. Vāthihaolu. Ithumli zatlāk ya. Ara tuina da. Asha mathi chapda chaphaowuili, ila zangsāra ya. Atuina da kasā. No, no, chipa chi mathāsei. Makānkhanā nao, kachangkhat makānnāmala, Varena nali yangzat zatlaga kānnāmeithuira da nali khami ko. Nao kayākha, mirin avāva kayākha, mirinli nao kaji masamphangla nao vang eina chara tālaga khorumda khalei mi kayākha lei. Kha naliva nao mirin kha nana makānnāda hāngpamda khalei chi, chānam thāki khalei te. Chānam shukam. Naoli makānnā nao, vāthihaolu, yāmthu sāma kayāng. Na pheipāng phitekmihaora, pheipāng phikha phitekmi kathā kaphāro. Kha naoli pheipāng phitekmihaora, laga pheipāng maphitekmithura jiakha, avāvana, oh, ishāva hi kapikmilu mo, ishāva hi kapikmilu mo. Nana kahāng chi horzakta sāsei, ina kahāng horzak sāsei, akhama, naona kahāng makhangana, inao, nala akhama i kahāng makhangana, kaching shaora ko, jiakha, shaolāksei, jiakha akhama naola, oh, jiakha tuiyak shim tuiyak kha otsak nang yurlu mo, da ithum naoli theikhuira chi. Yo, ina hiva, khi mamei hāngsi liang, thāda machukmamānlaga thāda pamlaga, inao chi, kateonao, arui zingkum khani fiye, room tutuk yangshok hai. Ishipāvana yongshoklaga, ishipāvala kathak pai maningmana ya. Thāda, kila khayong kathak laga, thāda, zangpai kahaina. Yong thaklaga hili shei nao kathi kharing da kahaina. Chieina avāna kayāng lei. Inao, ya, na chili mashokna, avāva nali makhorumram ko, mahomram ni da. Ili ringphāna kahai yu, ishipāvana, mathālāk eina hi, ala mathālāk eina theikhuilaga ringphok haira ya. Phaningchāng. Kayāng shokka shipai thukyoro ko. Phaningchāng. Ini yangshokka shipai khalei mathei. Thākha, shipai maleisākha, shipai maleisākha, naona ishāvāva kapi kathā makhuihaora, iva khuimarao jiko. Nao kateonao very, very sensitive, ya. Ina thāda machuklaga, ina mahāngna ishipāvali, hāngkha ipāli marākani da, ina mahāngtheilu ka. Ili ishipāvali khangachee kazangda. Atam akhali Indian wui President sāsā Abdul Kalam theisāra ya. Missile Man of India. Our personality sāsei. Atam akhali ashi avā eina, ashi avā chi lampongda ot sālaga, avāla ashi ot lampong sālaga ungshilāka. Laga avāna roti ngui je, roti chi chithang thap phang je, kula la, kula sāda, roti chi kangmi kahai. Ya. Roti kangkha, sabjina roti chi khuishokmi je. Arui Abdul Kalam President sāsāva awui sāda yangti kha, khi hāngchukni khala, roti kakangmi maramli khi hāngni khala da ngai khala da. Avā china unglaga, inaomayara na chi school li khi mamei sā, kachina hānglaga. Apreivana, ya, ishipā, aja ina roti khanguilaga kanghai ko, apologize haide. Chieina akha, Abdul Kalam wui avāvana khi ngahānkā khala jiakha, ana ngahānkā khala yanglu. Ishipāva, honey, iva roti kakang thāda shaingai wo. Roti kakang shaingai ni maleisāki jimai ta. Ila mashaingai marao ne. Laga zangpi kahai. Abdul Kalam na avāvali good night kiss sālaga zanglaga, zanglei kala Abdul Kalam na avāvana ngavamkhuiya, ngavamkhuilaga Abdul Kalam na kahāng ko, avā, na kachangkhat roti kakang chi shaingaila. Avāva ngahānkā yanglu, avāva ngahānkā yanglu, kayākha kashung avāva khamathā ya. Inao, roti kakang kashai chili mikumoli masāzan ko. Ili hurt masāmana. Kha roti kakang chi, chi mashaingai vang ina malung vātda khamatuishok tui, hurt sā tui chiva mili sāzi ko da ngahānkā te. Chikathā avāva vang eina, ya kha India li Missile Man of India hi rāshok. Tui khamatui. Ava avā naoli, khipā hi kateonao kakhanara da khui, naoli tuizakshina da hāngmi kahai. Achun chitanda inao maningmana, oh, mirin shokhai ko hi. Ina shākhai. Achun chitanda inao mahorimara. Nava ina hithā hithāda tuizakshina hāngmi kahai. Tuizakshina hānghailaga, tuizakshi hi, atui hi zakshi hi, hāngchukhaida khalei mamangli mapailāk tamthuikahai. Tuizakshi hi, tuikha makahaili, naoli azanghaida, naoli tuikhamayun wo tui chi. Mamayunsanglu tui chi. Tui chi khana, khanaida, avāva ithumna kahāng tharan, kha makahai tharan chi, mayuilaga mamayunsanglu thuda, mamayunsanglu thuda china kazāt pamthuikahai. China ali malung vātngasak. Kahāng manganā khangai. Ngakaishi khangai. Kala avāvali against sāshokthuihaowa. Kaphā avāva, ina avāva sāyanglākra da, naoli close sāra da, ina tarākha try sāya. Ya, ishi madam Ngorngamana kahāng, ili va chi ina ngaruina chi. Ina mirinli masāmei chi hi. Avā, yo, ini thākha kathāsi da khangasan chi, masā, mirinli masāmamana, ishāvā control do ya. Ishāvāna ili phone sākharai tangda sākhamana, pheisā kapo mami. Ina pheisā shākha chotang, shākha chotang. Leishina kayāng mawā sāchi. Avā eina naowui relation chi mamathāthu chi. Ishāvāliva, ishāvāva kasāpai ni kachang chang sāngapai. Arui iram yangmai ka India shong i mirin pamni. First ishi meiphung chili, ishiwui mat chi hāngmeilaga, ina pi, ishāvāna pamlaga ina kachang sāya. Pingaina sāla ishāvāli kachang sāya. Ishāvāli relation lei thāda, ishāvāli leikhangai yang, kahaola makhuilu. Mirinli ina kahaomei masamphangra. Avāvali de lipi. I katoi zarvamra. Nana avāva masāranglaga, nawui vang kayākha kalak mai khalei. Akhama naoli chiwui relation chi leilu. Chiwui relation chi leikhavai close sākhavai da. Ya, ungkhangayaoda, arui hi unghailaga, inaona avāna sulu sāva ina tongkha chi kini. Ya, shimwui kha ithum sulu lung sāva hi leo chak sāmei ya. Avāva eina anaowui leikashi. Ya, i avā, thākha kathāsi, avā, thākha kathāsi, chiwui khangasan chi leisāmei. Hithāda, last sāda hi pa ya hāngki chi kupsangpai thaose. Ukhrul ngalei hili, ithum machuk yangse. Ukhrul ngalei hili, zingmaham phangā shikha hi, i zang zak shilong wi nim ko, zang mamam i tarākha mathei, ya maphamli da, da chimang thei, ya. Ukhrul ngalei hili zang mapā khalam samphanglu chi. Number 4 pā khalam samphanglu chi. Mei kachina masamphanglu chi, tolap masamphanglu chi, zingmaham phangā da masamphangra chi. Inaongarā zang mamra, inaongarā Ukhrulli pamda khaleibing hi, zang mamamrao, tolap mashaimarao, mei kachi mashaimarao. Ya mashaimarao chi ko. Nganuilakha ithumna mei kachi shai, ishāvāna longna, lākla, tamli ko mei khut ida shok chi. Mathāna thei chi, ringphāna thei chi. Zangakha, yekha, chipāli akachang ni do, phāda khalei mei try sākha ya. Ava avāngarā, ithum check chinglu ko. Nawui kasā khavā, iwui kasā khavā, chi horzakta naongarāna shilu ko. Athumna shikhuikhavai maleimana, there is nowhere else. Nawui chi shikhui. Athum tui matuili, nana khana kali matuikha, nawui tui khamatui chila shire. Nana criticize sākha nawui chila shire. Kaphā avāva. Kala kaphā ava. Kasā khavā yangakha mina ngayokapai kasā khavā ngasāngasakngai. Ishāva hi class 8 mang pass sāya. Ishāva class 8 mang pass sāya. Ya leishina ishāvali. Iwui mirinli ishā, iwui mirinli leishikhameili ishāvali leishimei. Ya ishāvali leishina. Ina, mangkhamei ishāvana, lairikla mathemmana. Lairikla mathemmana, mangkhamei ishāvana. Kha ina mamaila, theishongda khaleiva. Nganuilakha eina ishāva hi, tui mathukyakha chaplaga seihā sāsā. Tui mathuklaga chaplaga seihā sāsā. Aruila langshonlāk eina hāngra. Iwui shimkhurli khamathā khalamna. I maphāmana, ishi khangatei maphā, kaphā khalamna. Kha ishāvana thor kachida seihā tui sāphei. Church. Ina samphangran, athang ina samphangran maningmanei kha Varivarana lumashan khami jiakha. Ishāvāwui seihā kasā chi Varivarana lumashanmida. Ya, nawui shimkhur ya kup kachang kataurali. Nawui shimkhurla kateonao mang sālala, nganingkhuivailu da ili Varivarana hili kachi pam. Saikorana chingri eina nganākhuiva, kachungkhali sokhami sāra. Ningshinaikho.